Sí, se escapó mi perrito hace ya, 3 días y la verdad que nosotros, le echamos de menos, sí, pero más estamos pendientes por mi papá, lo que está ¿Cuántos días pasando, estuvo ¿no? desaparecido, Tommy? Pero mi papá ya está descansando en paz y... ¿Cuánto tiempo desaparecido, señora? Mi perro, 3 días, claro, desde ayer y recién en la mañana se apareció y mi vecina me cuenta pues que lo habían visto acá en Guampaní. Y ¿Por qué se fue para allá? porque está enamorado. Sí. ¿Y no le parecía raro que no regresara? Claro, me parecía raro, pero mi hermana me dice que no, sí, a tu perro ya lo conocemos, me dice, porque como la verdad... Suele cruzar el río de esa manera porque ha cruzado con una destreza increíble. Sí, porque verdaderamente, ahora el río está un poco más subido, pero él sí siempre ha cruzado el río, así, no como esta, ahora que está bien subido, no, él cruzaba el río todo... Claro. No se despega de usted porque me imagino, él podría haberse quedado en Alto Guampaní, que era mucho más seguro, pero quería volver a casa. Claro, él quería volver a casa, pero no como él trató como sea, pensando, no se imaginó que lo iba a arrastrar. Él siempre ha cruzado, pero esta vez, como dice, la corriente lo arrastró. Acá sus hijos estaban angustiados, vimos algunos llorando, pensaron que ya lo habían perdido. Sí, nosotros corrimos con mi hijo, el primero que corrió, después yo corrí atrás de él y unos vecinos más que ¿Cómo vieron. lo encontró? La verdad que yo me fui hasta terminando el Villa Rosario, que es una sección que tenemos más abajo, digamos, no sé, a 5 kilómetros será, aproximadamente. Entonces, yo corrí hasta allá, pero para eso ya unos chicos de ahí del Villa Rosario me dicen, no, ¿sabes que tu perro es un perrito que ha salido con un collar blanco? Sí, ay no, ya salió rápido, me dice, así ya salió, se fue corriendo, me dice. Ha sufrido unas heridas, ¿verdad? Acá en la parte de su boca. ¿Lo ha visto algún veterinario? Con los revolcones que le habrá dado el río. Bueno, va a necesitar la ayuda de un veterinario porque entendemos que en el intento de cruzar el río se ha golpeado y tiene algunos cortes que parecen de piedras, ¿no? ¿Cómo lo encontró? La verdad que yo me fui hasta terminando el Villa Rosario, que es una sección que tenemos más abajo, digamos, no sé, a 5 kilómetros será, aproximadamente. Entonces, yo corrí hasta allá, pero para eso ya unos chicos de ahí del Villa Rosario me dicen, no, ¿sabes que tu perro es un perrito que ha salido con un collar blanco? Sí, como él trató como sea, pensando, no se imaginó que lo iba a arrastrar. Él siempre ha cruzado, pero esta vez, como dice, la corriente lo arrastró. Acá sus hijos estaban angustiados, vimos algunos llorando, pensaron que ya lo habían perdido. Sí, nosotros corrimos con mi hijo, el primero que corrió, después yo corrí atrás de él y unos vecinos más que para... Sí, se escapó mi perrito hace ya, 3 días y la verdad que nosotros, le echamos de menos, sí, pero más estamos pendientes por mi papá, lo que está ¿Cuántos días pasando, estuvo desaparecido, Tommy? Pero mi papá ya está descansando en paz y... ¿Cuánto tiempo desaparecido, señora? Mi perro, 3 días, claro, desde ayer y recién en la mañana se apareció y mi vecina me... Sí, porque verdaderamente, ahora el río está un poco más subido, pero él sí siempre ha cruzado el río, así, no como esta, ahora que está bien subido, no, él cruzaba el río todo... Claro. No se despega de usted porque me imagino, él podría haberse quedado en Alto Guampaní, que era mucho más seguro, pero quería volver a casa. Claro, él quería volver a casa, pero no cuenta pues que lo habían visto acá en Guampaní. ¿Y por qué se fue para allá? Porque está enamorado. Sí. ¿Y no le parecía raro que no regresara? Claro, me parecía raro, pero mi hermana me dice que no, sí, a tu perro ya lo conocemos, me dice, porque como la verdad... Suele cruzar el río de esa manera porque ha cruzado con una destreza increíble.